Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinhagan a Lorena. Manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat nga ibinglay ti pakasarita aken ayat. Tabarang makaibati iti pagliwliwaan kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lorena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pakawanan na kiti dayto nga ibagak ita, Lorena. Anya ti kahit mo asawan, Jojo. Pakawanan na kuma. Nga masapol alipaten na kon. Gaputasaan kan nga ay-ayatan. Anya? Jojo, di na kumamatrabaho ka na kasta. Ang mumot nga ay-ayatan ka unay. Nga masapol nga agawin na swastan. Gaputa masikugan ni Karen. Ket siyak ti ama ti inawan na. Anya? Di pa'y mat best friend ko tinangisukatan kanyak. Naulpit ka, Jojo. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Nalabit. Talaga asaan adata ti para iti tunggal maysa. Kat dayto yan ti maudi a panagkita ta. Nagsakit dayto nga inaramid mo kanyak. Nagasaksakit. Anya ti aramidam ni ti balay, Karen. Lorena, pakawanan na kumaga po iti kastoy anapasamak. Arig na inagaw ko kan ni Jojo. Talaga mat, nga inaga mo kanyak ni Jojo. Nagpuskol kit di ti rupam ngagparang kanyak kita. Ala, pumanaw kan. Katjak kayatan ang makita ti rupam iti oray kanuman. Maawatak tirik na, Lorena. Katsapay la kuman. Tadumtang to ti panawan ang mapakawanak. Sige, agpakada akon. Darasam ti pumanaw. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y la kanyak. Adto'y iha, inyagan ka iti merienda dito'y salas. Agyamanak, mama. Apay ka di analiday ka manen. Malaglagip mo ka di pa'y laang tinaramid kan ka ni Jojo, akayan-ayat mo. Diyak malapdan ti agliday, mama. Nang roon ka ti pa'y mismo a best friend ko tinangisukatan na kanyak. Nasakit tinakam ko kadakwada adwa. Diyak ida mapakawan. Saan kumakas ta iha? Sursuruwam ti mamakawan, tapno lumagad ti riknam. Manglipat kan, kat mga barwanan ka manen. Agyaman kadagita apalagip yu kanyak, mama. Kat sapay la ko mga rot, tamalipatak ti panang pasakit kanyak ni Jojo. Adtoy Lorena, inggatangan kan iti meriendam dito'y office. Amok ngamin, asaan kan tumanan arumwar tapno ag-break. Anya? Ngamsaan ko man arumbang ang nagtakpak ka, Leonard. Inak tulat gumatang di tarwar, ano kayat ko timangan? Alakit din. Awata mong dagito'y amakan. Sige ka. Agpasugnudak, no di mo ka ng dagito'y ginatang ko aparakan ka. Alaman laangan. Agyaman na kadagiti a merienda, ha? Sana bale, gaputa break time mat, isong agmerienda ta. Ang mga nagpasugnod ka pa yung agpaiso kanyak, no jak awatan. Nagranyag ti rupa manang Lorena. Madlawa na ragsak ka. Husto ka, Divina. Talagaan na ragsakak. Gaputa mariknak nga agayatak manan. Kasta ka di manang? Ay, nagsaya atan. Mayat ti kasta manang. Di mo isarata pusom itinagan ni Ayat. Wan ading ko. Katsapay la kumata na iduma ni Leonard kan ni Jojo. Sapay la kuma. Tadinan to dadaulan ti panagtalak nga ipaay ko kankwana. Nakaragrag sakak, Lorena. Kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ti ayat ko kan ka.
Gaputa mariknak nga agayatak matan kan ka, Leonard. Kat sapay la kuma, tatong palam ti amin akarim kanyak. Ikarik, Lorena. Ayatan ka iti si bubukal a kinataok. Jak tupulos aramidan, doan niya ti inaramid kan katisigod a nobyom. Mangnamnama ak atong palam amin dagita. Jak lakit di maaklon, no bilang masaktanak manan. Ulitak nga ibaga, Lorena. Jak tupulos aramidan ti kasta. Ipatpatag ka unay-unay, Lorena. Agyaman ak unay, Leonard. Lorena, Karen, sika ka din dayta? wen Lorena, mabalin ka ding agsarita ta. Pangasim, patgan na kumauray italaang. Sige, sumrak ka. Agyamanak, Agtugaw ka. agyamanak manen. Ita, apay ngay may kaditi balay. Kan apay nga agsangsangit ka. Gaputa kayat ko nga ulitin ti angkit daw iti pamakawan. Gapu iti naramid ko apanangagaw iti kan ni Jojo kan ka. Anya, Lorena, kayat ko nga ibaga, asaan ang naragsak ti binangon mi a pamilya. Kanayon na kasidaran ni Jojo. Napilitan ka no lang anang ikalay sa kanya. Gaputa masikugak itin. Kan aging ga kano ita. Kat sikati ay ayatan na. pasensya kan Karen. Ngam awan maaramidak iti dayta aparikot yo. Naka-move on akon. Kat awanin bibiyang ko no anyaman ti mapaspasama kada kayo ita. Pagsaritaan nyo dayta. Da kayong matlaadwa ti makaurnos iti dayta. Lorena, pangaasim ko ma. Kasaritam ti asawak. Amog, sikat ti denggan na. Marigrigatan ak unay. Pasensya kan. Ngam jak mabalin nga aramidan dayta. Jak kaya ti makibiyang iti parikot yo kan ni Jojo. Jak maten maawagan ni Leonard. Imposible mat nga awan signal iti probinsyada. Iha, sino ka dito awagam? Itay payad di ka makaid na nga awag dita cellphone mo. Ni Leonard, mama. Kanayon mo't din asaan ko ang maawagan. Manipod na idistino iti probinsyada. Madanagan akpaykit din. Amangan mo't no dakas tinapasamak kan ko, ana. Ay, saan ka nga agpanunot iti negatibo, iha? Ay, tinasayaat. Surutam ni Leonard iti probinsya. Di mo't imbaganakan ka ti si bubukal nga address na. Awisam ti kabsat mo, kat pasyaran nyo ti kayan ayat mo, tapno mapunas ti panagdandanag mo. Apay anaramid mo kanyak ti kasto, Leonard. Inayat ka itinapod no. Ngamlino ko naklaang. Pakawan na kuma, Lorena. Ngam natulagan ti kasaramikan ni Alma, asigod akayan ayat ko. Jak imbagbagakan ka. Gaputa jak kayat amasaktan ka. Panagkunam ka di kat sana ka masaksaktan ita. Nagkari ka ati nagtupulos pasakitan. Adi mo to aramid ang tikas iti inaramid iti ni Jojo. Nga magpada kayo matgayam. Manangalilaw kayo. Pakawanan na, Lorena. Naamiris ko. Anigayam Alma ti pudnong ay ayatag. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agpamarangak ay ayatan ka. Ngam mamati ka man saan. Pudno nga inayat ka, Lorena. Ulbod! Ulbod ka, Leonard! Nasaya at mo't nasimbangpot kayon, iha. Kumusta kayo tinapanan nyo iti kabsat mo? Nasapulan nyo ka di ti lugar da Leonard? Ma!
Ang sakit na mo. Kasla madudog to'y puso. Gapoy tinakaro ang sakit. Anya kami tinapasamak. Nagsagit ka. Kan uray nakla inarakop. Mama, pastor kan na kami pay. Di ta ulit ti pagsasaritaan tayo kadamanang. Agyaman akiti Diyos, Lorena iha. Makita mi manantisigod a kinaragsak ti rupa. Wan, mama. Gaputain inot ang nakalipat kadagitipan nakapasakit ko. Nasayat no kastamanang. Kat, ada ka din baro a love life mo? Blooming ka ngamin. Awan, ading ko. Ampay laday ta ayat-ayat dita. Ipas na ko kit diti ag trabaho. Taday ta ti kasayaatan nga aramidak. Anya? Ang manang Lorena, di mo ko mairikap tapusom itinagan ni Ayat. Laglagi pom asaan nga agpapada dagiti lalaki. Husto ni Divina kabsat mo iha. Agayat ka manen. Amok nga dan tumatlaang pudno nga ayat asumangbaykan ka. Nalabit akas ta, mama. Ngam no ita, jakpay la kayat ti makiayan-ayat. Tinapatag, nakamove on akon, kan naragsakak manan. Agpag napagnaak man pa'y diti parke. Kayat ko ti agpasyar manin iti day ti alugan. Ay, agpasyarak lata dito Oray, awan ka date ko. Kumusta ka, Lorena? Leonard? Sika ka di nga agpaiso? Wan, Lorena. Kumusta kan? Talumot na atawan, adita nagkit-kita. Ngam nakapimpintas kalata. Panawanak dito Kan may sa, amangan no agungan ti asawam no makisarsarita ka kanyak. Kinapudno na. Duan atawan na pimusay ti asawak. Gapo iti panaganak na. Tilangan anak mi ti pakalaglagi pakan kwa na. Anya? Day tatipudno, Lorena. Katsapay la ko ma. Tanapakawan na kon. Leonard, lipaten tan tinapalabas. Nalabit. Talaga asaan adata tinaituding iti tunggal maysa. Manang Lorena, kasanungay. No kidawan ni Manong Leonard nga agsinublian kayo, anya ti makunam? Imposible mat ama pasamak dayta, Divina. Talon atawan tinapalabas. Sipod nag-break kami. Kan maysa? Adan anak na pangibukbukan na iti atensyon na. Ngam kasanuno bilang tamapasabak day ta iha. Aklunam kadipay? Ay ayatam kadipay ni Leonard? Mama, nakalipat akon. Kan saan kon nga ay ayatan ni Leonard? Sigurado ka, Manang? Sutilin na kadimanan ha, Divina? Ala, bayamon day takabsat mo, Divina. Ituloy tayo kit din timangan. Apay ka di nga inawis nak diti baybay. Ada ka di napatag nga ibagam? Kastang agpeso, Lorena. Napatag ti ibagakan ka. Katsapay la ko ma. Tadi nakagura. Anya dita, ibagam lata. Lorena, mariknak ngay ayatan kapaylaan. Kat numan nugot ka, kat ikanak iti may sapa agundaway. Litupak dagiti nagkurkurangakan ka. Kayat ko asikat ti agbalin amay kadwa nga ina, ni marang anak ko. Leonard, kayat kumat nga ibaga? Ana sakita nak iti husto, gapo iti napasamak iti ayan-ayat ta. Inkarikon iti bagik asaan akon nga agayat. Pasensyakan, ngem saan kan nga ay ayatan. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Katno agayatak tupay, panawan laangan ti makaibaga. Ita, agtultuloy pa ilaang ti panagdaton kanyak ni Leonard, Mr. Lonely. Ngem mabuti nga kon amasaktan manen. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Lorena. Lorena pagayam ko, kas ko na ti inam,
di mo isarata pusom ken ayat. No san man ani Leonard, bayam asumangbay ti baro nga ayat iti biyag mo. Tapno mananam mo matiragsak nga itden ni ayat. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Nalabit at talagalaeng asaan ada kayo ti agkagasat, kadagiti immuna nga ayat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailingad di tinagan na Lorena, manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.